O lea ua ufitia i Vaimalu le uulima na alualu mamao. Ua mapu foi Togaolo le toa na lagitaua, auā o lele ua mavae Sauila, ua tepa foi lagi le mua ma le faasagi i le Atua, pei ona feagai ai le aufaigaluega totofi a le Atua ma le mamalu o le atunuu ma le fesagaina ma le Atua i lenei aso paia. Faamalo tapuai, malo onosai, faamalo foi le tauatai, faamalo le folau manuia Samoa, ua tea i tua Apolima ma ua mapu atu i Fagalele i le laolao lelei le folauga faigata ma le umi o lenei foi tausaga. O lea foi ua tatou toe fesilafai i le tatou polokalame masani le Aso Sa mulimuli o Setema 28 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bidwill i Sydney, Ausetalia, vaalua ma le ataaatanoa le Telesa Crichton, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga i le Aposetolo, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le tamaoaiga, fomai o le polokiki, le fomai o le Tulafono, Susuga i le ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Lolofia Galumalemana Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, Talaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel, auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le tatou pokalame, Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule, le Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe, Lealailemanua, Lealaileauloto Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Agaga faaaloalo e faafeiloai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, faafeagaiga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Akiepikopo, Afioga ia Mosese Tui, Afioga ia Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko, lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Au Uso Fealofani, Nofo Asea, Susuga i Tausi Matagaluega, le aemaise foi le saofaiga tama ma tina malolo, manumalo ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi Rev. Sione Tauleota. Talofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS ma Toeaina, Susuga i Faafeagaiga ma le Maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina Rev. Tele Tausaga Pinono. Malo soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Susuga ia Pastor Faatili Matulino Siamo ma le faletua. Visita Felavai Amosa ma Vaitama Soalii, Pastor Sagale Tuilaepa ma Fuaiupu, Senior Pastor Tau Taeauga Frost ma le faletua. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Molimau e Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faamalo lava le tapuai i lenei aso. Talofa i le saofaiga a tama ma tina malolo, manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, Rev. Muliaga Telesoti ma Potafou, Pevi Taotua maua se aso Faumui Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea. Le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, malo lava le onosai i le soifua matua, aemaise foi le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o so o se maota gasegase, tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tiga. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga Le Ao Mamalu, Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Paia o aiga ma o latou tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua le Susuga ia Sua Vivian Bifem Tufele, via foi faigamalologa i California i Amerika e maua ai se isi faasiligamalosi. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo foi faafetai i le HRPP supporters o le lagolago malosi i lenei polokalame. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary, malo lava le tautua atunuu. Talofa i le Afioga i le alii faipule, ia o le aao tusitusi le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, Lealailepule Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, le Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takena Seri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu, ia aemaise tatou mafuta mai i Hauaii o le afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, malo le soifua maua. Aemaise foi le faletua ia Molly Molly, ia malo lava le soifua manuia. Vui Nikolau Ofo ma le nofo a alo. Lemalu Mafafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria Tupai o le Vaililigi Mau ma Marina, malo le lagolago malosi nei polokalame, ia faamanuia le Atua i a tou pisinisi. Ia aemaise le mafuta mai o le ao sinasina si o tatou atunuu, tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le tapuai. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasin Talofi Polepa Tuu ma Viena, Nanaifau Muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikato'o, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Seumalo po o a mai oe. Aso Vale Faalava Au Tiotio i Nuuese Bowler Banks, Sina Lei Burton, Le Sina Le Avai, Maria Akiau Tuala Maria Blakelock Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufo'i Victoria ma Sioali'i ia Lauano, Faaiu Faamau Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva Moana Ekeloma, ia ua faamalo lava le tapuai ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Faamanuia foi le Atua i lenei aso. Gafo Pula Saluatele Moss ma Susana malo le tapuai. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Pina, Pina, po ua foi mai lou faigamalaga. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Faasavalu Liu Faasavalu ma Faalogo Felila. Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Tu, faapea foi nai matua matutua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua Mati Malagaoma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Sua Penitito, Stevie Upati, King Solomona Solomona, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Mulipola Lafaele Mulipola, Falana'ipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka ma le faletua ia Moana, Maumau Salafa Ono Saituufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahia o le Soloiva Fusuaga, Faamalo lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou mafutaga. Ia, pe na tou o i ni lotu pe a, Petonia Salele ma Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu Tali Elive, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Levave ma Monica Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, Janet, malo lava le soifua manuia, Amata Fai, Iosefo Avito ma Susana, Le Fauvao Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Gay Jelson Kuka, le Susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Afioga ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Mafuta mai Western Australia, le Susuga ia Taumalama ma le faletua ia Papa Sama, le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, faletua ia Leata Auelua Tavale, Pita le Aututu Manuleleua, Sua Asaua Sua ma le faletua ia Sene Mafuta mai Wellingtone i Niu Sila, Fono T Vito ma le faletua ia Sausoo Mafuta mai Brisbane, aemaise foi ia Matuanai Simati ma si au uo ia Soia Kenese, malo lava le soifua maua. Ia e a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill ma le tapuaiga i lau Afioga i le faletua Uliuli Gary, Liuliuga tale tofa i le Taulagi Ropeti Stewart o le Afoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Taumalipo Pesopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Beka Parker Togatuki, ia aemaise le Afioga i le Sao ia Samau Leatigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise le tausi amio lelei ma le aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Ia faamanuia lava le Atua i lau faasausauga Samau i lenei itula o le afiafi. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai i lenei itula o le afiafi. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 5, a le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia, a sa tapenaina e le aufaipese o le ola toe fuataina mai Samoa, pei ona outou faafogafoga mai ai lenei itula o le afiafi. Ia, tatala ai foi le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi. Ia, pei ona masani ai. Talitonu foi, ia, ua tumu ma osaosa foi meaai faaleagaga, ia, sa tapenaina foi i so o se fata tapuai i le logologo puialiiina o le mamalu o si o tatou atunuu e ala i le talalelei e auauna tofi a le Atua, ia, te talitonu ua lava lena mo tatou nei aso. E ua outou silasila mai, ua matuai ou vevela. Ua matuai ou vevela lava i lenei afiafi, ia ona ua, ua a foi, ua pe faafuasei mai lava tatou palaka, a o le mea sili e ma le taua, o lea e ola ia isi palaka ia fai atu ai ia le tatou polokalame, ia ua atili ai le vevela i moli se a le toeaina lea te. Ia, a o le agaga faaaloalo, ia, faatalofa atu ai foi i lenei itula o le afiafi, le aso paia o le Alii, faamalo lava ia te outou, mafuta mai luga o le api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Ia, lea ou te tau vaai atu le toa tau mafuta mai le afioga ia Tupai Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, aemaise foi fetu o le apai Salesulu, ia faamalo lava ia te outou uma lava i luga o api o foliga tusitusi mai, ia aemaise foi luga o le tatou YouTube. Ia, o le tatou polokalame masani lava lenei, ia ma le afioga i le Taitai Sili, ia a o faatalia foi le feiloai atu i le afioga i le Taitai Sili, ia o le tatou Taitai lava lea. O au ia ma lou au agaga, ia ou te matuai lagolago lava i le afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia o ia na te tauaveina le tatou polokalame, ia aemaise foi ia le tatou taitaia le tatou Vaega Faaupufai, ia seia oo lava ina afu foi lana ia tautua ma lona soifua, ia i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Ia i lau au ia vaai Samoa, ia o le fealofani ia o nai faipule, ese le alolofa e fetausiai ma fegalegaleai, ia o latou foi ia galuega faafaipule i Samoa i nai, nai tama, ia aemaise foi o tamaitai, o alii ma tamaitai faipule, ia momoli ai le faamalo i le Atua, faataitaiga lea o le soifua fealofani tatou, ia aemaise foi le soifua ava ma le faaaloalo, ia o le isi i le isi. E faamalo atu ai ia te outou lenei aso le tapuai i tapuaia faiva o le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Sui Taitai ia Lauofo, ia ma le mamalu o alii ma tamaitai faipule o le tatou Vaega Faaupufai, ia o tapena foi mo lena vaiaso, ia mo latou sue pe ua uma ona molia atu le Tulafono tusa ai foi ma le faaletonu o le tulaga sa i ai ia le tatou faiga palota i le taimi ua tuanai. Ia, o lenei, o nei su e tele, tele lava ia faaletonu o le tatou faiga palota i le taimi ua tuanai. Ia, ae manaomia ia i latou e molimau, ia, a mea foi e tele ai foi le popole foi o nai tagata o e molimauina, ia, ona o le fai foi o le molimau, ia, a o tua foi, ia, maua foi le sala o i latou o e na talia tupe, ia, talu lava nei mea o tupe, ia, e le se mea tatou silafia foi, ia, o le tatou Alii Faaola lava, o le tupe lava na amata ai taimi o ona puapuagatia ina ua faalataina i le malosi o le tālā, ia, i lena lea lava ua oo mai ma faasolo mai i lenei vaitaimi. Mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Ia malo foi le lagi manuia i lenei itula o le afiafi nei i Sini i Ausetalia nei. Ia ua maua foi le tatou avanoa tatou te feoeoea'i ai foi ma le mafutaga masani o tama ma tina matua i nuu, i le avatua foi se faamatalaga e mua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. O taimi uma lava i nuu, sa tapena ai foi le tatou mafutaga aua foi le tatou faasoa ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e sau ai lava le agaga maualuga ma le faafetai i le Atua i lenei mafutaga matagofie. Malie la. Ou te talitonu ai nuu, o se mafutaga e sili ona ilikaka ai le Alii o le lalolagi pei ona lausilafia i le mafutaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma ona paaga, aemaise foi le lagolago aua foi le le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e ita tele lava tagata i le mission tiapolo i nuu. E ita tele lava pe a ave le faaeaea a le fanau a le Atua i le isi fanau a le Atua. O le manatu o le tiapolo, na o latou lava e avatu ai le faaeaea. Tiapolo e, na e tele tou polokalame e ave ai tou faaeaea. A o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua uma ona faamanuia e le Atua, e faamanuia ai le isi tama i le isi tama, o le isi tina i le isi tina. Feofaoftai ai tala mai Samoa ma tala i Ausetalia nei, ma so o se itu o le lalolagi. Malie la. Po o fea lava e te maua mai le faasalalauga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua faapena lava ona e vaai i aga o le tiapolo e oso i totonu o tagata. Ae vaai outou, ua pe le tiapolo, pe le tiapolo, ae ola le agaga o Iesu. E alu pea Iesu ma lana talalelei seia oo lava i le ola e faavavau pei ona tatou tausinuu ai. A o le tiapolo, ia, lea foi ua pe le isi tiapolo, pepe ai pea ma isi tiapolo i nuu. Le agaga lena e tatou fiafia ma faafetai i le Atua i le mafutaga ua ia saunia. Ia, o tatou, pei uma ona e saunoa i nuu, ua atu foi i totonu o Ekalesia, maua le tufaaga, maua le meaalofa, maua le upu a le Alii, fiafia, matamata polokalame, tatou fesagai, talanoa. E i ai mau, e i ai mea e ao ona malamalama ai i le tatou olaga o tatou ola i nei. E le o tatou ni tagata e soona ola e leai se mafuaaga i nuu. Tatou te ola, e i ai le mafuaaga. O le atu le taimi ua 4 minute tea e 10, e tea ai le itula e masani fai le polokalame le toeaina le 7 i Samoa, le ta lena le 4 ia tatou. I nuu lea la vili sao le toeaina pe mua mai, a leai la tatou faaauau pea. Ia, faamalo le onosai. Ia, o le tatou taufai faamalo lena, ia ma le tatou feofoofotai lena i lenei foi itula o le afiafi. Ia, ua lagona ai le loto fiafia ma le agaga faafetai, ia o lagona mimita foi, ia ona o le faaopoopoina pea i le Atua o le faitauaofai o aso o le tatou ola, lea ua tatou oo mai i lenei aso sa mulimuli. Ia, sao ai loa lea o le O le isi loomatua ma lana fanau. Ia, faafetai. O ulu vavalu. O ulu, o ulu ma pa, o ulu vavalu mo tamaiti. Ia, o ulu ma pa'u mo ʻoe. Ke loga inu. O le toatele lava foi nale. Pei e fiki pe a faapea e fai le tatou faasoa ma le Afioga i le Taitai Sili. Lana na fiki, lana o latou ia lea latou te faia mea leaga. O le ala foi lena e taua ai tele, ke logofie lava ua e fiki, ua e oo i tulaga foi na me faapea ifo i mea lea e tutupu nei, ona ua e lavea. Se fe loa le lavea le taavale lavea le tagata ua fiki ma maua ona. Ai ke silafia oe Toleafoa. Ia, ou te le iloa po o le a le mea e Tulou lava se i, i, i le vaega lea. Ah. Po o le a le mea e aia mai ai fua latou ia i le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Taumafai malosi, taumafai malosi e aveese le taitai. Ia po o le a le latou aia, aua le o latou e fai le latou taitai. O le ala na faapena ai mo mea o le fia sili ma le fia iloa. E omai E, tulou lava, ua iloa foi le initiative lena o le lago, a. A tu tu i ua le malie ni tu i, a. Na toe lele toe tu i, a. O le uiga lena o tagata faapena, e le malie, a, e e le, a, e le malie vai e nu. Le ala foi lena e i ai upu a le atunuu, a, aua le alamaia fua le pola e motu i tua. I le faigasoloai o le, o le polokalame e faasoa ai tama ma tina matua o latou lagona, aemaise le olaga o lo o tatou ola ai. E tele lava mau polokalame e tuufau lava po o a lava ia faaleagaga, a o le polokalame lea e taumafai e fai, e maua ai le avanoa e faasoa atu ai le isi tama atamai i le isi tama atamai, le isi tina e lava lona silafia e faalogologo atu, faasoa ai. Le ala foi lena e taumafai atu ma matapaga lava le tatou agai i luma, ia aua lava ne i mafai ona osofaia e le fili le tatou polokalame. Ia, lea la ou te vili atu i le Afioga i le Taitai Sili, ia lea e le o tali mai lana telefoni i le vaaiga muamua, lea la masalo o le a vili i le isi numera atonu pe le vaiaso lea ua tea atu ai nuu, ua leva ona faatali mai si toeaina. Ia se i tau, se i tau vili atu. E manaia se i faitau la le finagalo o fetu o le apai Salesulu. Ou te matuai lagolagoina lou finagalo Ainuu, o Papa lava le taitai o le HRPP, seivagana lava ua finagalo ia e malolo ma faasee tuagalu, ua uma lana tautua mo Samoa ona sui lea o le taitai. Ona sui lea o le taitai o le pati, ae ou te le o fiafia i le tele o manatu ia ua vaai o le mananao e alu ese si toeaina ma le taitai e ala e, e ala na mamalu ma lelei pea le pati o le i ai o le toeaina o lo o faamaopoopoa pea o le auaunaga o le auaunaga ma tamā ua i ai faauuga faauugamana a Iesu lana aposetolo faaauina. E manaia finagalo o le matou au tusitusi. Ou te talitonu foi o finagalo uma lava lea o le Maota Samoa o viiga o le Atua. Ma o le Maota Samoa foi o viiga o le Atua ma ana paaga e le faafelua fesasi lana, lana, lana auaunaga ma lana talitonuga. Leai lava se isi taitai i lenei taimi, ia, e, e, o le faaaloalo o le mea sili lea na pito sili ona taua i le va o tagata Samoa uma, fefaaloaloai. Talofa lau Afioga Taitai Sili. La e tele lava le avanoa mo isi taitai, ia, pe a uma le Afioga i le Taitai Sili, a faapena foi ona, ia ua le o toe umi foi, ia, i lau au ia iloa i ana saunoaga, ia, o ana toe, i lana, o lana toe paeaiga lenei, lona uiga nei, nei 5 tausaga, ia ona uma ai foi lea ma malolo loa ia, ua matua le soifua. Te au la ia, ia, e leai lava ma se mea. Na ou faalogo foi i Samoa i le saunoaga a, a a Tiumalumatua, ma Tiumalumatua mai Samoa, ia faapea, ia, a o faamalosiau foi ia le Peresetene foi o le vai, a tatou le Vai Fafo, ia, ma foi ia Sila, ia, a tou te le i o atu e fai le tou fono, o outou silasila mai i le tumu lea, e ala ona tumutumu ona o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a tou o mai i le tou fonotaga ua, ua Ua sui mai le Taitai o le Vaega Faaupufai, ia ona tou mai lea, ua leai lava ma se isi i. Ia o lau au foi lena ia vaai i Samoa i le mea na matou o atu ai nei, ave le faamuamua ma le lagolago a tagata uma i Samoa, ese lota fiafia e mimita lota, lota loto ua ta ai, ua ta i ai se Vaega Faaupufai e mamalu ma puipuia lelei ia, ia, ia lana Vaega Faaupufai. E faapena foi la lagona o le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini i Ausetalia nei, HRPP, ia ma tu e fia o le lalolagi o tapuai mai ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP, e mafuta, ia o lana ia lena, o lana lena ia palota o le Afioga i le Taitai Sili. Ae mo Misa Etiti, Misa Etiti, manaia lava le igoa lena o si ou tina, vaai, o uma lava outou ia e faaigoa mai au igoa na, o e ai. Avae le tilapia le mai le ai, ai, ai o le mea lena kou te maka ai mai ai, kou te fia aai le tilapia o le maile. O outou uma lava la na le faaigoa mai au tilapia le maile, o e ai. O e lea Misa Etiti, ai ma lou tiga, ai ma lou tama, o e ai, ai, ai a kou maooga ai ma kou kaivia ai. Ia, fai kou tiga e omai, sau le isi e ai mai le isi itu, alu atu le isi e ai le isi itu. Kou tau fai aai ai lava lea seia oo ina kou kaivia i le tilapia le maile lena. Ia, afai o igoa na e faaigoa ai outou e tou matua, ia, o loa ma kou matua e avae e ai. Ai uma outou uma na tou te tautatala mai ai i le tilapia le maile. A uma ona ai e lou tina le isi itu, ai e oe le isi itu, ia, ua kaivia lou tina, aua e vave lava ona kaivia ia nai, ia, Fai atu i lou toalua, sau oe, oso mai oe, ai, ai, oe, ai uma le tilapia mai lena tou te fiafia ai, ma tapugipugi ai tou gutu tou maile puaa elo. Ia, o le tala atu lena ia te outou lea tou te aumaia moa leaga lena, a ua outou vaavaai mai i lau Afioga, aulelei o lau Afioga mamalu, o lau lava lea Afioga mamalu, e aulelei, lalelei, beautiful, beautiful. Ia, ae mo outou o au pologa, a. Ae nuu, o lea finale toe taumafai mai le. Outou o au pologa, ia pologa ai pea outou, tou te loto leaga i lau Afioga mamalu. I lea taumafai mai le, o le faafitauli foi lea na tupu i le vaiaso lea. Lea foi la lea fai mai le toeaina ua le la taumafai mai. A lea la, a fai loa sina o toe valaau tasi loa lea i ai leaga le vaiaso lea na atoa lelei itula faatalitali si toeaina. Fesootaiga lea ma tatou, lea la na ou fai atu e manaia le vili faataitai mai na ia pe, pe a. A o tagata na e faapena mai ai nuu, ia lava pea le onosai. Ioe. Ioe, lava pea le onosai aua tatou iloa, na leaga le fiafia tagata ai nuu, ona o le malosi o lou tautala i le mea sao. Ioe. Lou malosi o lou tautala i le mea moni. Aua le mea lea e iloa ai le latou pepelo, e le o na e fina le molia oe, ae o fina le taumafai e fai tagata ia o le o ainuuu o le tagata e a ma a ma a. O le mea moni lava. Se i faitau atu lava ia le komeni a Fepuleai Nancy Asiata, ia, talofa e, ia, o Asiata lelei Asiata ia, a. Mo le silafia, o tama anoamaa lea lava e fai ma ma ana faasalalauga i suiga o taitai. Ou te lē auai i lea manatu, ave pea le faaaloalo i le toeaina, o la lava e vaai i le soifua maloloina lelei. Afai o ai ua manao e sui le taitai, afifio lelei i Petesa, sagai lelei ma le toeaina ma faipule a le HRPP, faaali ai outou manatu, tofiga o le Vaega Faaupufai e fai i Petesa ae le faia i luga o le Facebook, ia e sao lelei finagalo ia. Sao lelei lava. Ae vaai outou, mo le tou silafia, Samoa, e leai lava ma se mea o tupu i Samoa. O le matuai fealofani lava Samoa ia i le tapuaiga. Ia e faapena foi i alii ma tamaitai faipule. Ae o tatou ia e lagolago, le au lagolago ia, aemaise ia tagata ia e nonofo atu i inei i fafo, tagata la ia lea e tafua nei le, lea e maua le mea lea o le faagutugutu-lua. Ae ou te ofo foi ita ia i tagata ia e i ai i totonu o mafutaga nei, i le latou taliaina o ni ituaiga o manatu valea faapenei. Na ou faalogologo foi i le isi foi polokalame o faapea le saunoaga a le isi taitai i le polokalame, Po o ai lava le taitai, o au la e leai, leai, sese, sese i sigi ia tala, sese. Leva na tautua le Afioga i Taitai Sili, leva, ua tautua i le Malo, tautua i le Malo. Le Afioga i le Taitai Sili na tumatie ai le, le tatou, le tatou Malo o Samoa. Leai se faaletonu o ana galuega sa faia. E ala ona sui le tagata, ona ua tele le faaletonu. Ae leai se faaletonu o le taitaiga a le Afioga i le Taitai Sili i totonu o le Malo faapea foi totonu o upufai. Polokalame la lenei a le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma ana paaga uma, 100% le latou lagolagoina o le Afioga i le Taitai Sili, o ia na te faaauauina le tatou taitaiina o le tatou Pati mai lenei foi 5 tausaga. Ia, o lau au lena ia ia faamatalaga, ou te talitonu o le finagalo uma lena o mafutaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, HRPP, Sini i Ausetalia, aemaise foi o tafa e fia o le lalolagi o tapuai mai ai i latou uma o e galulue ma fiafia tele i le tatou Taitai i le Afioga i le Taitai Sili lea lava tatou te vaai i ai. Lea lava tatou te vaavaai i ai i fonotaga pe a fai, pe a fai i totonu o le Maota, o se tama ua faauuina i le Atua, agalelei i ai le Atua. Ou te fai sao lava lau tala lea, tasi lea taitai o lea e i ai, le taitai o si o tatou atunuu o Samoa, o la e i ai le faauuga a le Atua, taitai lea a tatou. Ae mo outou lea MJ Tofilau, e faalogo kekeʻi valea ma e faavalevalea, ia, taoga ese ma le lai. E taitai sili lava ia o le o Iesu o le taitai silisili, a o le tatou taitai sili, ia o le Afioga i le Doctor Sailele Malielegaoi, se aua le omai i totonu i i pe a loto leaga. A o outou ni HRPP e loto leaga, aua le omai i le live a le Maota Samoa, viiga o le Atua leaga e leai ni tagata loto leaga e maua ai. O i mea la e i ai live loto leaga tou te loto leaga mai ai. A o nei HRPP e le eleelea o latou loto i le tatou Taitai. Fai le mea sao ma le mea moni ma le faamaoni. Ia, o le faamatalaga atu lena. Ua le taoga mai fua i i polokalame ma le leaga ai fua o le polokalame. Ia, ou te le iloa ia te outou, ia, a o le tulaga lena la e i ai si o tatou atunuu o Samoa, aemaise foi le e tatou tapenaina o le tatou Taitai i lenei, lenei foi Paeaiga ua tatou i ai. Ae vaai outou ia e kulioso mai faapea i luga o tatou api o foliga, a tou le malilie i le Taitai a le HRPP lea e i ai nei, ia, vaai nisi vaega e tou te o e taitai ma tou o e lagolago, ae aua le taitai faagutugutu le tatou mea, lagolagoina faagutugutu le tatou menti. Tatou o pea e opogi le tatou Taitai lea e i ai nei. Aua le tou te omai i luga o le polokalame lenei e faaali mai ai outou polokalame lenei lea o le a fai, o le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. O le ala lagolagoina malosi foi lea i le polokalame lenei le Afioga i le Taitai Sili, faauma lelei ana galuega faa-faataitai, ia, ona malolo ai lea ina ua oo mai lava lona ia taimi e malolo ai. Ia, o le tatou tala lena, ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia i le falaefu i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase, i so o se maota gasegase o lo o tausia ai le tele o soifua gasegase le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, o le Atua o Atua, o le Tupu o Tupu, o le Alii o Alii, o le Atua e tali manao, pai atu, pai ifo, pai ane ona aao agalelei, faamaloloina outou taotoga tiga i lenei taeao, ia ma lenei foi itula o le afiafi. Ia avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o ala lana faamalologa, ia e avea musika o lenei alaata, saga momoli atu ai pea le agaga o le faatuatua i totonu o outou finagalo, ia ma tuutasi i lou gasegase i le Alii, faamalolo mai oe le Alii. Pese lea mo outou. O se matagofie o le aufaipese EFKS mai Fatitootai, pei ona outou faafogafoga ma silasila mai ai i le viiga o le Atua i lenei itula o le afiafi, a o faatalia pea le fesootai mai o le Afioga i le Taitai Sili, ia aua le tatou polokalame masani ina ua 23 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Manaia lava ia tele o finagalo o le tatou atunuu, Silia Ieremia, e leai se isi taitai e maua Doctor Tuilaepa, e alofa moni ia Samoa, e leai se faapito toe faamaoni, you made Samoa beautiful, God bless you Papa Stui. Ia, tai lava Silia Ieremia, ia, mo lou finagalo matagofie, ia, aua foi le lagolagoina o le Afioga i le Taitai Sili, ia, viia lava le Atua ona o lea Taitai. Faafetai lava i le Atua ona o lea Taitai na ia aumaia mo le tatou atunuu o Samoa. Ua tele ona aoga, tele ana galuega lelei sa faia mo le tatou atunuu o Samoa. Mataulia, afai lava e leai sa oe ia mea lelei e faia, ia e le amanaia lava oe e nisi, e le itagia foi oe. Ae tele loa ni mea lelei e te faia, amata loa ona eli le ita, eli le ita, eli le ita i so o se tagata. A ke ia lea ua itagia fua oe ia, ae ae leai sau mea leaga o faia o la e te faia mea lelei. Pei uma lava la o le taitai lea, le Afioga i le Taitai Sili lea. Ua tele na galuega lelei sa faia ua manuia ai si o tatou atunuu o Samoa. Aua ne i galo ia oe, ua leva ona tou feola e le maua ni tou taavale. Na o tagata lava e tele a latou tupe ma i ai o latou aiga i o i Amerika e maua taavale. Ae a tatou, faatupasi, faatupasi, faatuloli, faa... Ia, ae a le mea lea ua i ai nei? Ia lele, ua e le toe faatu ni pasi, ua e le toe savali, ua i se savavali, ua e le toe tietie ni loli foi ia e omai e o e e ave le aufaigaluega, ia a o lea ua e oso atu faatua fia maua sau lifi e te alu atu ai i fea ma fea. Ae a le taimi lenei? Lele ua e sapi i galuega lelei sa taumafai ai le Afioga i le Taitai Sili, matuai sui lelei le itu auala, maua ai taavale a nai tagata uma Samoa, ia, tele o latou aiga i Niu Sila, toe lava o nai tagata foi ia e toalaiti e leai ni latou aiga i Niu Sila, ia e le i maua se taavale i lenei vaitau. A o tagata uma, ia e le toe tau faamatalaina Toleafoa. O le a le mea ua oo i ai le mea? O le mea lea ua i ai tatou i le taimi lenei. Koe a le ki ola loa. Ia, o galuega lelei la na a le Afioga i le Taitai Sili, aua ne i galo, aua lava ne i galo ia te oe. Ae a galuega faavaitaimi ia ua faanoanoa ai le toatele o le mamalu o le atunuu ona o lea ua taofia i le taimi nei faa, ua taofia le tumau. Aua ne i galo ia te oe na mea lelei, mea manaia, mea matagofie, ia, sa faia e tatou taitai, faaaoga i ai si ona mafaufau manaia, si ona mafaufau lelei sa ave ai ia ona matua i aoaoga, ia aemaise foi maua o ana sikolasipi mai totonu o le tatou Malo agai nei atunuu, saga faatumu atili ai pea le atamai mai le Alii e fausia ai le tatou atunuu matitiva ma le le tagolima. Ia, o le mea lava e alu i ai le Afioga i le Taitai Sili, e aisi, talosaga, fesoasoani, fia fai le matou auala, fia fai le matou auala, fia fai le matou, le matou faleaoga. A, tele mea lelei, aua le galo na mea, aua le galo ia oe na mea. Tumau ma teu pea i lou ulu, ae afai ua tupu galo ona ua leaga lou loto, ae, ke le malamalama la po o a ituaiga tagata e, ae pau la le mea e manaia ai loto na, na o le Clorox lava, spray la.